Mamalu o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Le Atua alofa e, o Oe lava o le Atua o le amiotonu, o Oe lava o le Atua o Malo ma atunuu uma, aua e faanaunau atu taitai o atunuu ma le lalolagi uma ia te Oe e te fesoasoani mai. Faafetai tele Tama i lenei taeao ua e foai mai mo lenei Palemene, ua ulufale au auauna tofia a le atunuu, aua lava le faatinoina o lo matou valaauina e ala i le matou galuega. Viia ma saga faafetaia oe Tama e i le ulufafo ma le ulufale o le faatinoina o feau ma galuega sa galulue ai lau Palemene, sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. Ia faafetai tele le Tama e, matou te talitonu lava e lagona lava lo matou mafanafana i lou pai mai ma lou fesoasoani mai, ia ma lou taitoaluaina o lo matou faatauvaa Tama e. Ua loa lava ona e silafia le Alii e lo matou tuuina atu pea ia te Oe o a matou faaiuga, o a matou filifiliga ma mea uma lava Tama e, matou te tuuina atu lava ia te Oe le Alii e, ina ia aumai lau amiotonu ina ia faatino ai a matou faiga filifiliga ma matou faaiuga fai le Alii e. Aua lava ne i faia e ni o matou uiga faaletagata po o ni matou uiga faapolokiki po o a lava, ae matou te fesili atu Tama ia te Oe, faaali mai lau amiotonu, faaali mai lou finagalo paia, ina ia faapena ona faia a matou filifiliga ma matou faaiuga i lou finagalo ma lau amiotonu le Alii e. A ia fesoasoani mai foi le Tama e, ma e aiaina o matou loto, o i matou o taitai o le atunuu, ina ia matou lagonaina lou fetalai mai ma lou fesoasoani mai, aemaise lava ia matou lagona pea le toamalie ma le toafilemu o lau afio lo matou Tama e. Afio mai Agaga Paia, afio maia e te fesoasoani mai faalaeiau taitai o lou atunuu. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu le Alii e, faamanuia foi le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i lenei aso i feau ma galuega. Faamagalo lau Palemene Tama e, o a ni o matou aleu, o a ni o matou sese le Alii e, ua matou tulivae atu i ou luma Tama e, faamagalo lau Palemene. E auala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tofu i Avalua ae matau i Avaee, leaga e faigata le apoapogata o lauafelua o paia fesagai o le Maota. Afai foi e le tali mataoge, e tatala matanenefu, ina ne i tu le toa nai le auvaemauga, ona talitua lea o e na alii o aiga. E ui i le ao na faasavali ma faatātā le tafue i talitaliaai, ae o le loto faafetai ua mafai ona tatou fesilafai i le matagofie o le Atua i lenei taeao. O Lona lava alofa ua fesilafai ai lo tatou Maota i le filemu ma le olioli e pei ona tatou faamua ai le viiga ia te Ia. O le laualuga lea o le faamuamua i le tagata, o le Palealii o Lana foafoaga paia. E le toe tau sulaina paia o le Maota i lenei taeao, ae ofo alofa ma faatalofa atu i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta, faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. Malo le soifua i lo outou lagi e mama. E faigata le faafofoga tapuai mai a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, le Sui Tofia ma lona faletua, Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga. E faapea foi le paia o le atunuu aua Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tapuaiga a le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga. E ofo alofa ma faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. E i ai le talitonuga ua maleifua mai i le manuia i lenei aso fou, viia le Alii i mea silisili ua Ia faia. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a Sui o Matagaluega ua tatou faatasi i lenei taeao, malo le soifua manuia. E i ai foi nisi o sui usufono mamalu ua le mafai ona tatou auai ona o gasegase o le tino ma tuatuagia le maalofia. Ia alofagia e le Atua ia pai atu i ai Lona aao faamalolo ma ia i ai Lona agalelei. I lenei aso ma le alofaiva o le Palemene, tatou lalafo i le Atua lo tatou faamoemoe. Ua na o i tatou o ni auauna, a o Ia e manuia ai. Manuia le usugafono a lo tatou Maota i lenei taeao, manuia le tapuai mai a le atunuu i ona tafa e fia. I. P.P.2022/2023 Nu.1. O le aso Faraile 29 o Aperila 2022 na ou lipotiina mai ai le faitioga tusitusia a se tasi o sui usufono mamalu e faatatau i le lagaina o se mataupu tau tulaga aloaia e tusa ai ma Tulafono Tumau 178(1). O le aso Gafua 2 o Me 2022 na ou taulimaina ai tali tusitusia a sui usufono mamalu o lo o faasaga i ai le faitioga e pei ona talosagaina mo se iloiloga a le Fofoga Fetalai mo sana faaiuga i lenei lava mataupu. Mo le silafia e le Palemene, o lenei mataupu na tauala mai i le sui usufono mo le itumalo palota o Gagaemauga 1, o le Afioga foi lea i le Sui Palemia, Honorable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. E faasaga i le sui usufono mo le itumalo palota o Lepa, le Susuga ia Honorable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi ma le sui usufono mo le itumalo palota o Faleata 3, le Tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. I le usitaia o aiaiga o Tulafono Tumau 178(2), na iloilo e le Fofoga Fetalai le tulaga o lenei mataupu mo sana faaiuga, po ua fesiligia ai tulaga aloaia o le Palemene. E tusa ai ma Tulafono Tumau 181(1), e tatau i le Fofoga Fetalai ona lipoti atu lenei mataupu i le Fono Aoao i se avanoa muamua lava e mafai ai, pe afai ua i ai lana faaiuga e faapea ua fesiligia tulaga aloaia i lenei mataupu. O lea ou te lipoti atu ai lenei mataupu i le Fono Aoao e faapea, i le maea iloiloina o lenei mataupu, ua taunuu atu ai le faaiuga e faapea, ua fesiligia tulaga aloaia o le Palemene i lenei mataupu. O le mea lea, e tusa ai ma Tulafono Tumau 181(2), o le a tuuina atu ai lenei mataupu i le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa mo le iloiloina ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i se aso Fono e sosoo ai. O taiala o iloiloga a le Komiti Suesue o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa e aofia ai; 1. Silasila i le aafia ma le solia o tulaga aloaia o le Fono Aoao Faitulafono i lenei mataupu. 2. Silasila i le aafia ma le solia o uiga le migao faasaga i le Palemene i lenei mataupu. 3. Silasila i aafiaga o le Tulafono o Pule ma Tulaga Aloaia o le Fono Aoao Faitulafono 1960 i lenei mataupu. 4. Silasila i aafiaga o se sui usufono ua faamaonia le solia o tulaga aloaia o le Fono Aoao Faitulafono ma uiga le migao faasaga i le Palemene ona o lenei mataupu. 5. Silasila i aafiaga faaletulafono o lenei mataupu i se amioga po o ni amioga e le tatau ona faia e se sui usufono o le Palemene. 6. Le tuuina mai o se faaiuga talafeagai e tusa ai o aafiaga o lenei mataupu. 7. Ia toe lipoti mai le Komiti Suesue Faapitoa i le Fono Aoao i le aso Fono e sosoo ai. tusa ai ma Tulafono Tumau 177, o suafa o sui usufono ua taua i lalo ua tofia ma filifilia e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa: 1. Honorable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito o le a fai ma sui o le Taitai o le Maota. 2. Honorable Lautafi Fio Selafo Purcell, talu ai o lo o aafia le Taitai o le Itu Agai i lenei mataupu ma faapea foi ona aafia le Sui Taitai i mataupu faafaamasinoga e aafia i lenei mataupu, o le mafuaaga lea o le tofia o le sui usufono mamalu ua faailoa atu e fai ma sui o le Taitai o le Itu Agai. 3. Honorable Tuuu Anasii Leota. 4. Honorable Faimalotoa Kika Iemaima Stowers Ah Kau. 5. Tofa Ale Vena Ale. 6. Tofa Seuamuli Fasi Toma. 7. Afioga Magele Sekati Fiaui. 8. Afioga Masinalupe Makesi Masinalupe. 9. Afioga Agaseata Valelio Tanuvasa Peto. E matau atu ua tau tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le faaaloalo e faatu le lafo, Ina ia faataatia i luga o le Laulau-a-Fono le faitioga tusitusia a le sui usufono mo le Itumalo Palota o Gagaemauga Nu.1, faatasi ma tali tusitusia a le sui usufono mo le Itumalo Palota o Lepa ma le sui usufono mo le Itumalo o Faleata Nu.3, ma ia faamaonia e le Fono Aoao le Komiti ua tofia mo lenei galuega taua. E taula'i foi o le taua o lenei mataupu, ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 30(2), ma avanoa ai le toe tauaofia o le Palemene i le aso 17 o Me 2022 e toe lipoti mai le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. Ua maea faaaliga a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le a faamaonia le lafo. O i ai se finagalo o saunoa ma le ioe? Ioe. Ua manumalo le ioe. Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei. E faasilasila atu i le mamalu o le Palemene ua ou taulimaina nei le Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei mo le Koviti-19 e pei ona faamaonia e Lana Afioga O Le Ao o le Malo, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, i luga o le Fautuaga a le Kapeneta e pei ona taua i lalo mo le faataatiaina i le Laulau-a-Fono. Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei Numera 78, na amata faamamaluina i le itula e 12:00 i le taeao o le Aso Lulu, 4 o Me 2022, seia aulia le itula e 11:59 i le po o le Aso Lua, 17 o Me 2022. TUUINA ATU o Lipoti a Komiti Faa-Palemene. 1. P.P.2022/2023 Nu.1, Lipoti a le Komiti Suesue Faapitoa a le Palemene i le Pepa a le Palemene 2021/2022 Nu.36, Lipoti o le Taunuuga o Suesuega e faatatau i le Mataupu sa laga e le Loia Sili e uiga i Teuteuga o le Faavae 2020 ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauina o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Sootaga Va Lelei o Leipa ma Galuega 2022, o lona faitauga faalua. Felafolafoaiga faaauau mai le aso fono lona lua. E tolopo a tatou Taualumaga i le aso ananafi o lo o saunoa le sui usufono mo le Itumalo Palota o Anoamaa Nu.1. O le avanoa lenei e tulai mai ai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Anoamaa Nu.1 mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tu atu ma le faaaloalo pe maua sina avanoa laitiiti lava i sina fesili e tuu atu faamolemole lava. Ou te faamalulu atu i le sui usufono mamalu, masalo foi o oe o se tasi o sui usufono matua o le Maota lenei. E le mafai ona talanoaina ona o lea ua pasia le tatou lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Na ona ou tulai atu i le faatopetope mai o au mataupu ma o lena foi ou te matau atu e pei e tetete lou leo. E pei e na o sina faamatalaga pe mafai ona ou tulai atu e fai se faamatalaga. Ae ona o lea ua uma ona fai le faasalalau mai pepa foi o le talosaga a o, a o lea e leai se pepa o le talosaga a i inei o lena ua ia lau Afioga. O le talosaga atu lea pe mafai ona maua se avanoa. Ou te faamalulu atu i lau Afioga i le sui usufono mai Lepa po o lau Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai. Talu ai o lo o i ai le avanoa pe a tuuina mai le Lipoti a le Komiti lenei, ia ona maua lea o le avanoa e talanoa ai. E maua foi le avanoa i le Komiti, e le mafai foi ona tuua le avanoa, aemaise foi o e o aafia i lenei mataupu. Ia o lea ua tuuina atu foi i ai a oulua tali tusitusia ina ia talanoaina ma oulua fesiligia ai foi le Komiti a o le i tuuina mai le Lipoti, ma e faatoa maua le avanoa pe a taliu mai a tatou galuega pe a Lau foi mai le Afioga i le Maota. Fofoga Fetalai faamolemole lava, ona o lea Malie mai sa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea ua fai atu le Sa faatonuga laulau a le mai le Nofoa. talosaga a o, a o lea e le i laulauina le talosaga i inei. O le tulaga lena e aliali ai le mea o le Alaala mai Fofoga lalo, Fetalai alaala mai e lalo. le faaituau, Taitai, alaala mai lalo. e le faaituau. Ua tele lou le mafaufau i totonu o le E tele foi Palemene. lou le mafaufau. Ia o e faatua se lafo, ua ou vaai atu e le ia oe, e te matua i totonu o le Maota, ae fai fuafua mai, o lea e ava atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ou te le taliaina se isi mataupu lau malie lau Afioga i le sui Afioga, ou te usufono le agai lava i le mataupu lea ua saunoa ai lau Afioga i le taeao nei. E le o le mataupu lea lau Afioga. Ae muamua, leaga o lea ua e saunoa lau Afioga i le tali o le mataupu ua leva ona folafola e Laauli anapo. O le tulaga mamalu o le Palemene, na o lau Afioga e sau ai faaiuga fai ma aso o le Fono. E faapefea ona toe fai i inei o le tautuaupega folafola e Laauli anapo mea nei, mea nei a le Palemene, mamalu o le Palemene, e folafola e ia? Ia ma lau talosaga lena i lau Afioga e tusa o le Sui Palemia, Ou te leaga e le o fesoasoani atu. lauia mai, a o lea ua lau mai le talosaga a maua, Ou te e lauia fesoasoani le talosaga a atu Oo. i le Ma le sui faaaloalo usufono lava. mamalu. Ia, se i tulai mai lau Ia, Afioga i le tulai lava ma le Minisita. ava foi ma le faaaloalo i lenei foi taeao fou. Aumaia pea le filemu o le Atua e faatoatoa ai le taeao lenei e ala i lau talosaga na molia. Saisai ai ni agaga faasalavei ma ni agaga taufaavevesi o agai mai o lea e toafimalie le taeao. Ae avatu pea vaimalu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma avatu le matou faamalosiau. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia toa pea le tai. O a galugalu o le taeao ma le aso, ia lava lau tofa. O le ala lea. Se e le o matou ni tamaiti. Ae o le tulaga lea e tulai upu mai ai le faauigalua, o lena e i lalo o tatou Tulafono Tumau. A tulai mai faapea le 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 migao pea tutulai i le mai Maota, o se Minisita e o lea faatupu e faavevesi i avatu totonu le ma agaga e faaaoga faatoafimalie gagana le taeao faauigalua. lenei. Ia, malie ia, onosai mai o lea Lau se i Afioga i le Fofoga faauma mai Fetalai, pea le saunoaga. o lena e i ina le tofa ma le faautautaga e faatoafilemu ai le taeao lenei. Ia malilie sui usufono, o oulua ia e tausalaina i le mataupu, a na sagatonu la oulua amiotonu, e te lua le saunoa i le taeao lenei. O Lau oulua Afioga lea i e le tapa Fofoga i ai le Fetalai, mataupu lenei. e faapefea ona fai mai o oe le isi Malie agaga ia lau pito sili Afioga i ona le le Minisita, ia amiotonu o e lea o le fai a fai i atu totonu o le le Maota lenei. Tuilaepa, faaiuga a le Nofoa. Ia, Tuilaepa, malilie, o le a fai atu pea le faaiuga a le Tuilaepa, Nofoa. Tatou faifaimalu ou faiva. Tatou toatoa pea E ma le i lavapapale. faamaonia sau solitulafono. Ia, malie ia O lau oe Afioga i lea le ua aumai le faaiuga a le Maota lea e tau fai ai nei le mataupu i le aso. Ia, faamanuia atu i lau E le faigofie tulaga ia, leaga o lea ua e saunoa i le le mafaufau i le Nofoa. Ia. O le ala lea o lou tulai atu. Ia, malie ia lau Afioga i le Minisita. Ia, Faifaimalie, ia o lea o le a... Faifaimalie o lena e te le mafaufau i le Fofoga Fetalai. Malie ia. O le ala lea o lou tulai atu. E le o se Fofoga Fetalai faataatia lea e i i. Fofoga Fetalai o le atunuu. O le ala lea o le matou tutulai atu. Ae a le mea lea e fai i o i po ma TV? E lelei ona Ia, ia malie ia. Malie lau Afioga i le Minisita, ia o lea lava e Faifaimalu o tatou faiva o lea lava e... Tatou onosai ma maua pea e tatou le lavapapale. Ia, e faamalulu atu foi i a outou afioga, ia tatou lavapapale pea ma tatou lava le onosai. Malilie, malilie, malilie tatou sui usufono, se i alolofa mai. Oi, sole, malilie ia. Aua e te faapena mau amio. Leala, lea ua... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le uiga o le sui usufono lea e e ai i totonu o le Maota? Faatu atu le lafo, Sau le Satini e ave i fafo. O ai faaluaina le lafo? Ia, Satini, ave i fafo le sui usufono lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai, e le faapena le faiga o tatou... O lea ou te fai atu, o lea e te saunoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o lea e saunoa mai le Minisita agai i le sui usufono lea. O le uiga lena o lou tulai atu ma lou fai atu. A e malele e le mafai ona talatalanoa se isi. A o lea e te malele lava, ae sau lava faaupuga a le Minisita la i le sui usufono lea. E pei o le agaga lena na ala ai ona ou fai atu faamolemole. Tuisamau, tuutuumamao lau tofa, o lea e fuafua atu le tou le mafaufau i le Fofoga Fetalai. E tali upu ia e fai faapea le Fofoga Fetalai? Afioga i le Fofoga Fetalai, puupuu lava sina avanoa. Tuutuumamao le tofa o lea e faafofoga Samoa. O lo o i ai le tatou Faavae i tulaga o le faakerisiano Malilie ia, taatia maia le Nofoa o le a faamaea atu le tatou mataupu. E tatalo atu faamolemole, manaia ia o lau folasaga i le amataga, tatalo faaoloolomaau i le Atua o lo o tapuai Samoa. Tatalo atu, pau lava lea o le agaga o Tuisamau. Manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa? Ia, o lea ua talu ai o lea ua faatu le tatou lafo. O oe Ia, foi pei o le agaga lena e tasi le sui usufono matua o le tatou Maota. E talitonu foi, ia o lea ua faatu le tatou lafo ma ua faaluaina. O le mea lea, ia, se o tatou e faapena, e le uma le faiaso tatou te fesagai pea ma tatou talatalanoa mo le agai i luma o le tatou Palemene. O le mea lea, ia. Ia pei e faamalulu atu i lenei taeao ma le faafofogaaga foi a lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le sui usufono lenei o Vaimauga e tumu i le ava, tumu i le ava le itumalo lenei. Ae na ala ona ou fai atu sau tala se i tulou le paia o le Maota lenei, o lea e saunoa lava lau Afioga, a o lea e fai lava taugaupu ia i lalo o le faafofogaaga lea. E pei o le agaga la lena e avatu ai, a faapea foi la ua paopapa se leo o le Vaimauga i lenei taeao, ia faamagalo le sui usufono. Faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise lau Afioga i le Sao Faapito. O le tulaga i lenei taeao, e leai se isi e le oso i luga se moge, ona o le a? O lea na tatou tofafa ma maleifua mai i fanuga lelei, e omai e feiloai ma vaai atu i lena itu. A o le a le mea lea ua aumai i lenei taeao? O le fefulituaai ma le tulaga e le maua ai so tatou fealofani. Lea na ou faapea au i le taeao lenei o le a aumai, pe faatuaituai le lafo a le Afioga i le Fofoga Fetalai po o le a foi se tulaga, a lea ua lafo e le Komiti. O le a la le uiga o le faaleleiga? E pei o le agaga la lena ua le maua ai foi se manatu, ae faamalulu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie le sui usufono mamalu. Faamalulu. Malie le sui usufono mamalu. Faatali se i uma lau tala. Malie le sui usufono mamalu. Faamalulu atu, o le a le tulaga ua i ai, e usitaia tele e le sui usufono nei. E usitaia e le sui usufono nei leaga e ava i lau Afioga. E ui lava e le o fetaui, ae o le a fai lava lou Faamalie atu i lau Afioga, ia malo faafetai. Ia o tatou e faapena, tatou te felagolagomai i mea e mamalu ai le tatou Maota, ae le uma le faiaso o le Atua. O le mea lea e faamalulu atu ai i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa lau Afioga? Talu ai o lea e i ai tatou mataupu fuafua. Lau Afioga, ona e talu ai ona o le mataupu lea i le toesea o le Afioga i le sui usufono o le Vaimauga, silafia foi o le faafeagai o le Vaimauga ma Faleata, e le o manino. Ae ou te talosagaina afai o le finagalo lea o le Maota, pe a se 24 itula. O le talosaga aua o lea e le o manino, na ona faatonu lava e ave i fafo, aveese ma le Maota. O tatou Tulafono Tumau mo le silafia, e leai mo le aso Fono lenei, na o le pau lava lenei o le aso Fono mo le silafia e le sui usufono mamalu. Ia, o lea ua maua lou finagalo le sui usufono mo Faleata 3, o le mataupu lea na tuuina mai. Ia, ou te faamalulu atu, e i ai vaega o tatou Tulafono Tumau e tatau ona uia. E tai pei la o le faatoai mai le Ofisa o le Fofoga Fetalai, ia ona file lea i ina ma stamp i ina. Ia, o lea la e maua, na o le kopi na o le original na aumai le Fofoga Fetalai, a o le kopi foi la e ave i le faasaga i ai, e tatau ona ui mai le Ofisa o le Fofoga Fetalai ona stamp lea, ia faatoa oo mai lea o le lipoti ia te au. O le mea lea e faamalulu atu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le process lena o tatou tulaga faapea, e pei foi o le tulaga lea na oo i ai le mataupu na tuu mai e le sui usufono mo Gagaemauga 1. O le mea lea e faamalamalama atu ai faapena, ne i pea mai ai o fai nisi tulaga a le Fofoga Fetalai, e leai tatou te ui lava i Tulafono Tumau ma tulaga e i ai, ae oo mai lava i le Maota. E le mafai ona le oo mai i le Maota. O le mea lea, o le tulaga lena o le faamalamalamaina o lenei mataupu. Ia, ou te tulai atu ou te faafetai atu, pei o le ala lea sa taumafai atu ai e fia maua se malamalamaaga. O lea la faatoa e ui ina tautuaupega lau faamalamalamaga, ae o lau tuualalo, se i e alofa e faamalamalama lelei mai, ae le o le faatopelau mai o lau faatonuga, e fia malamalama foi matou, ona o lea matou te matau i le faagasologa maiga o Ia se i mataupu tulai mai nei, lau Afioga i le Tamaitai a o lea Palemia. la sa Ia aumai malie maia lau aloaia Afioga i le le Taitai o le Itu mataupu Agai. ua o, a o lea e le i malamalama matou. O le mea la lea, ou te faamalulu atu ai foi. Ia faafetai, malo lava tofa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai e lelei lava le faamanino ma faasao o ala o mea, ona o lea e maua, faatulai mai le finagalo o le sui usufono mo Faleata, lea foi ua lagolago le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e agai i se mataupu fou. E le o manino le Maota lenei, a o lea ua fai le felafolafoaiga ma tuuaina ai foi le Nofoa i ala o mea. O lea la ua saunoa le Fofoga Fetalai e faamalamalama. O lou tulai atu, ona o lea e taatia i le Maota lafoga o ni faiga faaituau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o le mea lea e aumai ai a tatou Tulafono Tumau, ina ia putiputi ai ala o mea tatou te savavali ai. Atonu o lena ua manino mai le Afioga i le sui usufono mo Faleata o le ou le mataupu fou lea ua aliae mai i lenei taeao, lea ua saunoa lau Afioga e faagasolo i tulaga masani, tatou o ia i lea. Faafetai. Ia, malo faafetai. E talitonu foi o lea ua manino lea mataupu, o lea foi ua saunoa faamalamalama lau Afioga i le Palemia. Ia o tulaga lava lena, o lo o i ai lava ala o mea e ui ai tatou mataupu faapenei, ma e faavae lava i tatou Tulafono Tumau. O le mea lea, ia tatou maua fefaamagaloai i lenei aso, o a foi ni upu ma ni tala, ia tatou faamoemoe i le Atua e maua ai lo tatou fesoasoani. E leai lava se isi tatou te tua i ai, ua na o le tatou Atua lava tatou te tua i ai e maua ai le toamalie o le Maota. O le mea lea, ia tatou faaauau le tatou galuega, ia manuteleina le tatou faamoemoe o lenei aso. E tolopo Felafolafoaiga a le Fono Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Sootaga Va Lelei o Leipa ma Galuega 2022, Fetauga Faalua, Felafolafoaiga Faaauau ma le Aso Fono lona lua. E tolopo a tatou Taualumaga i le aso ananafi o lo o saunoa le sui usufono mo le itumalo palota o Anoamaa 1. Ia, o le avanoa lenei e faaauau ai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea foi le paia o le Maota, ua sola foi lagona o lenei taeao e tusa ai foi ma le tulaga ua aliae mai. Ae faafetai lava ua tatou mua i le Atua i lenei taeao e ala i le ua e tofilua le lega faapuafanua e sama ai le sugalu ma taua aua le Atua Soifua ma lo tatou vatapuia. E taua tele ona tatou faatagisia le Agaga Paia o le Atua i taimi uma, aua o Ia e toafilemu ai so o se mafutaga, so o se aiga, ia, nuu, faapea foi Malo. O le matou lava foi matau ma le nofonofo atu i lenei taeao, ia ua faiva ese foi Lopepe i le amataga o le tatou mafutaga ma le tatou fonotaga. E le toe tele foi se upu a lenei itumalo e toe oooo i le Tulafono ua leai foi se nanea o so matou faamoemoe. Talofa ia Samoa ma le matau mai, ioe. O le ala lea o le matou faaoloolomaau i le paia o le tatou Maota, faifaimalu o tatou faiva. Ou te faamalie atu i le sui usufono mamalu, o lea ua maea ona fai atu le tala a le Nofoa. E talitonu foi o lea ua toamalie le tatou Maota. O le mea lea, e talitonu foi o oe foi o se tasi o sui usufono matua o le Maota. Ia o le tatou galuega e faapena, o lea foi ua faauma atu se tala a le Nofoa ina ia faatoamalie le tatou Maota. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, e leai o le agaga lava ia, e moni lava le saunoaga, ae ua e maua mai o lea ua uma ona fai atu le tala a le Nofoa, o lea foi ua uma ona ou oo uma lava i itu uma ma tulaga uma. Ia o le agaga lava ia, ia faagasolo le tatou galuega, ne i avea foi lou tulai mai ma mea e toe lagalaga ai le tatou mataupu. O le mea lea ou te fautua atu ai i le sui usufono mamalu, ia o lea ua maea lea tulaga, ae o lo o i ai le tatou galuega o lo o fai. Ia ma le agaga faaaloalo le sui usufono mamalu. O le atunuu lava ia e i ai lava tootoo o le aava e i ai foi tootoo o le manino. Ioe. Ae i ai le talitonuga i lenei taeao, se e amatamea lava le Maota lenei i so o se mea. E faitaumea foi le atunuu, faatili le laumea aua le Maota lenei. O le ala lea matou te le mafai ona matou... Ia, se i tulai mai le Afioga i le Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Palemia. O le mea lava lea ou te lagona e tatou te felautoai ai pe a tatou le o i ala o mea o le faagasologa o le tatou galuega. O lena ua saunoa atu lau Afioga i le sui usufono, malie maia lou finagalo, o lea ua faagasolo le tulaga. A o le mea lea ua aumai, o lea ua mananao outou e talanoaina le mataupu lea. E le mafai ona fai. O lea ua ave i le Komiti ina ia lava saausi fai o le Komiti, a o ni molimau. E i ai le tatou taimi, ae malie maia se i faaauau le tatou galuega. Ia, masalo le sui usufono mamalu o lea ua e maua mai le agaga o le Palemia e pei foi ona ou fai atu ai, o lo o i ai tatou galuega tuua, e tele lava le tatou taimi i le tatou process lea e faatino. E le faapea ua oo i se taunuuga. Ia e leai e faapena, e sau lava malama o le Atua, e faapena. Silasila le Komiti, silasila le Palemene, ia o mea na mai le Atua. O le mea lea, o lo o lava ma totoe le tatou fuafuaga ma le faamoemoega o lenei mataupu. O le mea lea, ia, lafo ia o tatou faamoemoe i le Atua e maua ai lo tatou fesoasoani. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o le tatou Tulafono lea tatou te talanoa ai mo lenei taimi. Ia ma le agaga faaaloalo. Faamalo fetalai, faamalo saunoa i le Afioga i le Taitai o le Maota le Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, ua sola foi manatu, leaga e malu tai e malu ae vilivili lalo i lau matou lea matau o la e tapuai mai lou itumalo. O le ala foi lea ou te tulai atu ai, ua ou pulea lou loto. O a ni ou manatu na tuu e fai i le tatou Tulafono lea e taatia nei i lumamea, ia o le a faapena ona faapafala se faamoemoe. Ioe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tagiuu lava le loto i lenei taeao. O le ala lea. O le a faavagavaga le taimi mo nisi lauga, a o le lauga a le Anoamaa, Tumua ia Lufilufi, o le agaga lea o lea e tau momoli atu ina ia toamalu le tatou folauga. A o le matou tala, ia ou te fautuaina foi lau Afioga i le Taitai o le tatou Itu ma le tatou Itu, to'a le tai, tatou o e fai le tatou atunuu ia manuia, o la e tapuai mai Samoa. Ia, sagai ane laia o lau Afioga ma le Le paia o le Maota, ia a o se matou tala lea. Alofa mai le Atua i lenei aso, e pei ona tatou amatamea i le Atua, ia, ou te le tio foi leaga so o se mea lava e i ai le Atua, e i ai foi ma le alii o le lalolagi e sili atu ona taumafai e lepeti le nofo lelei. A o le mea la lena, ia vaatele le tofa ia te i tatou aua le tapuaiga mau a Samoa. O le matou tala lea ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamalulu atu foi, ia o se taumafaiga atu lava ina ia maua le toafilemu o le tatou Maota, ia mamata e o masiasi i le tapuaiga a Samoa, tupulaga lalovaoa aua taeao. Ia, o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Manuia lenei aso. Malo faafetai, malo tofa, malo foi saunoa Lufilufi. Ia, ou te talitonu lava o lea ua faafofoga foi ma le totoa le paia o le Maota, aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu. O le mea lea, ia malo faafetai, faafetai foi le fesoasoani mai ina ia maua pea le toafilemu ma le toamalie o le tatou Maota e faagasolo ai pea tatou galuega. Faafetai mo lou sao i lenei taeao. Malo faafetai. Ia o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Faleata 4, lau Tofa i le Matua Ale. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa o lenei usugafono ua mafai ona maua se avanoa e faaalia ai se manatu e tusa ai o le tatou Tulafono ua i lumamea nei o le Maota. Ia ma o le viiga o le Atua e le mafai ona faaitiitia i lenei taeao manuia, ma ua tatou i ai faatasi ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai i luma o le Atua i lenei taeao, i le faamanuina o Lona Suafa Paia, le faaneeneina o le mamalu ma le matagofie o le Atua. O le Atua o lo o faavae ai Samoa ma lo tatou Malo tauatiae. O le Atua o le amiotonu, o le alofa mutimutivale, ma o le Atua e tatou te toomaga i ai i o tatou faamoemoega uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia foi atu ia le viiga, le faaneetaga ma le mamalu atoatoa i le Nofoalii o le tatou Matai Sili i le lagi, o le Atua o lo o afio i le mea nei, o lo o tautoaluaina i tatou i o tatou manatu ma o tatou lagona ma lo tatou valaauliaina e avea ma sui usufono o lenei Palemene, aua Samoa ma le tauatiaeina o le tatou Malo ina ia manuia. Ou te ofo alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao. Ou te momoli atu le agaga faamalo, malo le pale, malo le faatoatoa, malo foi le onosai. Faafetai foi i lau Afioga, e le faigofie lau galuega, o le faafoefoeina o le maemae foi o sui usufono mamalu o lenei Paeaiga Lona XVII o le Palemene o le Malo o Samoa i lenei vaitaimi. Ia manuia tele ou faiva alofilima aua le faafeagai ai ma le galuega. Ia, ou te ofo alofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afioga i alii ma Minisita o le Kapeneta, afioga i Minisita Lagolago e faapea foi le matagofie o le tatou faigamalo. E faapena foi i lenei itu o le vai i le Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai, ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. Le tapuaiga foi a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, malo lava faafetai. Ou te faatulou atu foi i le paia o le tapuaiga i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Faamasino Sili ma lou faletua, e faapea foi le Afioga i le Peresetene, alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Faamasinoga o Soligatulafono ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E faapea foi le paia o le tapuaiga a le tatou atunuu, paia aua Aiga o Tupu ma Aiga o Nofo, Aiga o Ee ma Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, ae a le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, o paia na o le tatou atunuu. E le faagaloina foi le faigamalo a le tatou uso i Sasae, le Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana faapea foi le paia o le faigamalo a Tutuila ma Manua. O le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. E faapea foi Faatui o le Auvaa o Tootoo ma paia o le Manuatele. Ae matua le tuu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, le tapuaiga i le aufaitatalo o lo o faanonomanu i le Atua ma tapuaia faiva o lenei Palemene, aua se manuia o Samoa ma lona lumanai i ona upufai o Malo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le tapuaiga a si ou itumalo, ia tapuai maia ma le manuia. E faauma atu le tatou mataupu i le lauga a Faleata i le Tulafono i le mataupu lea sa talanoaina i le tatou fono i le Aso Gafua i le tusi a le Minisita i le tofiga o tatou Komiti Faatonu o itumalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga i le Tulafono e pei ona i lumamea nei o le Maota, ia faafetai i lau Afioga i le Minisita e tusa ai o le Tulafono. Ma ua i ai a tatou Tulafono Autu, peitai o le Tulafono lenei ua i lumamea nei o le Maota, ia o le toe teuteuga o le Tulafono Autu i nisi o mataupu ua manatu le faigamalo, aemaise foi lau Afioga i le Minisita, e ao ona toe faatulaga ai le lelei o luma o le faagasologa o galuega, le va lelei, aemaise o le aufaigaluega i le public sector. O le itu muamua ou te fia tautala i ai lau Afioga i le Minisita, ona o lea ua ou matauina i le Tulafono, o le a le tuuina atu i Le Ao o le Malo. Ou te fautuaina lau Afioga i le Minisita, o tatou Tulafono uma lava e pasia e le Maota lenei, e tatau ona i ai le sainia i le aao o Le Ao o le Malo, and then that becomes law, ona avea lea ma Tulafono. A o lau Afioga e faamamaluina ma e atofaina le aso e amata ai ona faamamalu le Tulafono e pasia e le Maota lenei. O lau fautuaga i lau Afioga, aua e pei e foliga mai afai o le a le oo i Le Ao o le Malo e saini ai Le Ao o le Malo, o lona uiga e pei e foliga mai i le process lava foi lele lea ua i ai nei, a le saini Le Ao o le Malo foi mai loa i le Kapeneta faasalalau 2 vaiaso pasi. Ia, ou te fesoasoani atu i le sui usufono. Lau Afioga. E pei lava e le o le tulaga lena e oo i le… O le mea lena o le aotelega pe a pasi le tatou Tulafono. E pei lava o se vaega o le Tulafono e i ai lau Afioga i le Minisita po o le… ne i te i ua taitaiseseina le Maota ma le faafofoga mai a le atunuu i le tulaga lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai atu lava i lau Afioga. E leai e musu lava e fia faalavelave ae tuu pea se i aumai le finagalo ona faasao atu lea i le taimi e fai ai le tali, leaga e tele ai foi le Ia, faafetai i lau Afioga, se i maua ia le taimi e tali mai ai pe a maea faamolemole lau Afioga. O le a taumafai atu pea. Ia saunoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faatulafonoina o le 13 tausaga e faafaigaluegaina. Lau Afioga i le Minisita, ou te popole tele i le tulaga lea o le faatulafonoina o le faafaigaluegaina o tamaiti e tai 13 tausaga. O le atugaluga ia te au, ona o le taimi tonu lea e tatau ona uunaia ai alo ma fanau a le tatou atunuu i aoaoga, aemaise ai o le a feteenai le faatulafonoina o le faafaigaluega o le 13 tausaga ma le tautua lea o lo o fai e alo ma fanau i le tatou atunuu, i matua ma aiga. O lona uiga, e i ai le taimi lau Afioga i le Minisita, o le a fai atu i le tamaitiiti foi lea e alu e valu mai le popo e fai ai le faalifu ae fai mai seiloga e totogi. Ou te le fautuaina le faatulafonoina o le faigaluega o tamaiti. tamaiti e 13 tausaga lau Afioga. E manino lava lau mataupu, ae lafo atu pea i lau Afioga ma le Tulafono. Afai lava e te silafia. Ia ma le isi mea, e toatele fanau a le atunuu e tino ese, e na ona 13 tausaga ae vaai ai o le tamaitiiti e 24, 25, 26. Ia o le a faaaoga foi e le vaega lea e fai a latou galuega faigaluega mamafa, e feteenai foi i taimi… Ae lafo atu pea i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. O lau vaai atu i le faatulagaina mai le Tulafono lau Afioga, o lea e i ai maternity leave. Ae po o le a sou finagalo, o lena foi e i ai i le Tulafono a le Public Service e i ai foi paternity leave o tama. Aua a oo i le taimi e maitaga ai le tina, ia ona livi lea o le tama foi e fesoasoani seia malosi foi le tina ona faapena lea ona toe foi i galuega. E tatau lava ona i ai se paternity leave e pei foi ona faatulaga mai e le Public Service Act mo le Public Sector lau Afioga. Ma le faaaloalo lava. Ia, ona ou oo mai lea i ovataimi ma le faafaigaluegaina o tatou tagata. Lau Afioga i le Minisita, ia o le tele lava o nei Tulafono e tuuina mai i le Maota nei, ona o le faaleleia lava o tulaga i le faafaigaluegaina o tagata, aemaise le va feagai ai o galuega, aemaise foi le faamutaina o galuega i konekarate ma mea faapena. Ia o lea ua matauina foi le toe teuteuina o le Tulafono. Ia ou te manatu o se agaga lelei lea ua aumai e lau Afioga i le Minisita. Ona ou manatu ai lea o le a i ai nisi mataupu e fia laga pe a oo i le taimi e auiliili ai le tatou Tulafono. Ae momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita e tusa ai foi o lenei Tulafono. Malo foi faafetai. Ia o le tapuaiga a le tatou itumalo, ia o lea ua uma ona faatofalai le tatou itumalo i le aso Gafua i le fonotaga a le tatou itumalo i le tusi lea na avatu e le Minisita. Ia ou te iloa a faalogo i ai le Minisita e matua meia lava i lafoga a le tatou itumalo. Ui o lea, tatou tuli i luma le saueleai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai le Afioga i le Minisita leaga o lea ua taua i lau saunoaga. Saunoa mai lau Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai. Leai e tatalo atu lava i le uso a sui usufono e le o aiga le mataupu lea o lo o saunoa mai ai ma le tatou Tulafono lea o lo o talanoaina. O le talosaga atu lava ina ia tatai pea lau saunoaga i le tatou Tulafono lea o lo o talanoaina. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, ua maua mai e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai. O lau faamatalaga lea e avatu i le Maota, leaga o la e faafogafoga mai lou itumalo. O lea ua ou fai atu i lou itumalo e ala atu i le Palemene lenei, o lea ua uma ona fai le tatou fonotaga e tusa ai o le tusi a le Minisita. Ioe. Ia o la foi ua i ai le finagalo o le itumalo, ma e le i i ai se sui aloaia o le FAST i totonu o le itumalo lenei. O la foi ua uma ona oo atu le sa tauva, ia ma faamalulu atu i le itumalo, a o lea ua uma ia mea. Ioe. E leai se mea e toe pisapisao ai ia mea, tuu mai pea le Komiti ia a Faleata 4, ma e le taalo se isi i le itumalo lenei. Manuia le tatou Fono. Ia, malo saunoa. Ia faafetai. O oe foi o se tasi o sui usufono matua o le Maota, ia malo mo lou sao i le tatou Tulafono, aemaise foi o lea ua faailoa mai foi ma le Komiti. Ia o le mea sili lava ona taua, ia o lea ua talia lelei e lau Afioga ma le itumalo le tusi a le Minisita lena na avatu aua le agai i luma o le tatou faamoemoe. Ia malo faafetai saunoa. Ia, o le taimi lenei o se tasi o sui usufono. Ia, ua fou mai le sa o le sui usufono matua mai Aana Alofi 2, lau Afioga Aiono Tile Gafa. Ma le faaaloalo. E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa taua ua tuuina mai i lenei usugafono. E le fiu e taugana le tamaimoa e ioio lava tulou lou gutu ma le afi vaeatu le Maota. E fagufagu mai pea i le loto ma le agaga lau saunoaga amata o lenei Fono ina ua e tatalo i le Atua e faafetaia Lona agalelei ma Lona alofa. Ioe. Le Atua ua tapule i lo outou soifua ma topule lo tatou ola, lea ua afua ai lenei taeao matagofie. O le alafai o le atunuu o Samoa i ona feau ma ona galuega, e faapena se lagona e avatu le agaga faafetai. E lagona le agaga faafetai i saunoaga, aua tatou te fai lava i sasae ma sisifo, o fea lava tatou te agai i ai, o lo o i aao o le Atua mea uma o lo outou soifua ma lo tatou ola. Ioe. O Ia na te tapasaina a tatou feau ma tatou galuega. O a foi outou finagalo ma o tatou loto i mea tatou te manatu i ai, ia soia ia, aua ia ne i tatou faasili so tatou manatu, a ia tatou talitonu i le alofa o le Atua, e leai lava se isi o tatou e atoatoa, na o Lona malosi ma Lona fesoasoani mai e manuia ai faiva ma tiute. E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga, malo le tofa, faafetai le Taitaifono le faatoatoa o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faigofie le galuega. E talitonu foi o lo o au le Atua ma lau Afioga. O paia o le aso e le toe oo tele i ai sou leo, o la foi e faafofoga mai si ou itumalo o Aana Alofi 2, o paia o Samoa o paia lava mai le vavau e oo lava i le faavavau, o le atunuu tofi. Ioe. Ua taoto a o se i'a mai moana. E faatulou atu ai i le paia o le Maota i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le Afioga i le Tamaitai Palemia, le mamalu foi o le Kapeneta ma sui usufono mamalu o lena itu, Minisita ma Minisita Lagolago. Ia faapea foi le paia o lenei itu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma sui usufono, aemaise foi le paia o le tatou mafutaga i lenei taeao i lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le Ofisa. E le toe tele foi se lagona, e le toe tele foi se manatu, pau lava o lea e i ai lava nai vaega e fia lagolagosua ai ma fia avatu ai se fautuaga aua saunoaga matagofie a le paia o le Maota ua taoto nei i lumamea e tusa ai ma lenei Tulafono. Ia malo faafetai, faafetai i lau Afioga i le Minisita na tapenaina ma ou le Tulafono i le faatulai mai o lenei Tulafono matagofie. Ia e leai lava se isi lagona, o le agaga lea o le matau atu o le silasila mamao ma le vaai aua le manuia lautele o nai o tatou tagata faigaluega ma foi atinae ma tulaga i pisinisi aua le atinaeina o si o tatou atunuu, aemaise foi o nai o tatou aiga. E leai lava se isi ogatotonu o mea uma, o le tupe lava, e faigaluega o le tupe, e galulue o le tupe, ioe. A o lea e faafetai i le faatulagaga o lea ua aumai e toe fesuiai nisi o vaega, ia atonu e le o se fesuiaiga agai tua a o le fesuiaiga agai i luma. O lea e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ae pau lava le vaega e fia oo i ai sa matou faamatalaga, o le tulaga lava lea o le tatou galuega foi lea faavaitaimi. O le mea moni lava ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faalogologo lava ma le totoa i le tele o le matagofie o le solia o le tofa ma le finagalo faaalia o lenei mataupu, ae faapena foi ona lagolago atu. Ioe. O le vaitaimi lenei o lo o afatia le tatou folauga ona o faamai, ia, e talitonu e leai lava se isi mea sili ona moomia e nai o tatou aiga o nai seleni. O le faamoemoega lea o le tele o aiga lea ua i ai. I le vaitaimi lea faatoa tulai mai le malosi o le Koviti-19, le vaitaimi o le aso maliu ma tulaga faapena a o sauni, Sa ou tu ai i le laina, tu ai i le laina i le Western Union, e tala foi si au tupe mai fanau. O le uiga o lau tala, e i ai si olomatua sa i ou luma, ioe, e tu lava i le laina, a o le laina ou te iloa e laitiiti le malae lea e i luma, le taamilosaga i le malae. Ae le i taina le 8 i le taeao, e le i tatala, ioe. Tasi lena tulaga ou te iloa ua atili ai ona vave le pepesi o le faamai, ioe, o tupe ia mai fafo ma laina uumi ia sa tutu ai le atunuu. Ou faalogo atu i luma i le tina lea e fai le telefoni, tu lava i le laina, talanoa i si ana tama mai, ioe, ua faasoa mai Niu Sila le seleni. Fai mai le tala a le loomatua, pau o le upu na ou faalogo atu ai, o lena ua uma? O lena ua uma le tupe? Ioe. Ae ou faalogo atu, ou te le iloa la po o le a le tala a lana tama, ae pau o le upu na ou toe faalogo atu i ai, ia faafetai, ou te toe usu mai foi la taeao. Ioe. E ese le manaia, e ese le manaia. O le lagona fiafia, faamoemoe, faamoemoe i fafo, fanau o e galulue e fesoasoani mai. Lua ou faalavelave talu ai, ioe, o molimau ou te talanoa atu ai, ona o le tulaga lea. O lou aiga, e tele lava ina limavaivai, a o la e o i fafo e galulue. O le mea e masani ai, fiu e tau valaau e omai e fai le saofaga o le faalavelave. Ioe. Ae a le taimi lenei? Fanau, e tasi lava le tala, o le taimi, ta le taimi ua leva ona saofai. Le fesiligia le saofaga e avatu, atoa lelei, omai ma le fiafia. Ua lava lena lau afioga, lau susuga? Ia, fai ia lelei, ioe. E ese le manaia. Fai fiafia, fai aua ua lava le faasoa. Ioe. O le matou falesa, o le tele lava o Aso Sa e seasea lolotu vaitaimi. Aisea? Leai se tupe e fai ai mea o le lotu. Le sau tama, tuli mai omai na o tamaiti. Ae a le vaitaimi lenei? Leai se mea e misi o le soifua tautua i le Ekalesia. Ioe. Fai mea uma. Mai fea? O le agalelei mai o tatou fanau, la e o e faigaluega ma o e tau le fualaau ma, ioe, lafo mai tupe. O molimau na ou te talanoa atu, ioe, le aoga. O lea ua maua ma saunoa nisi sui usufono ma afioga foi, o lo o i ai faafitauli o lo o tau fofo, o lo o i ai faafitauli o lo o tutupu i fafo. Afai ua 8,000 le numera o tatou tagata i fafo, ae fai e se toafa pe toalima ni mea e faaletonu ai ma tauleagaina ai, ioe, se o le faafitauli e mafai ona fofo, faafitauli e mafai ona toe foia, fofo o le faafitauli, ona o le a? O tua atu e vaai i le lautele o le atunuu, vaai i le manuia. Ioe. E le aveane le lagomate e tasi e aafia ai le manuia o le atunuu i lenei vaitaimi e fesoasoani mai. Ioe. O le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faafitauli. O tatou o le soifuaga ma le olaga o le olaga o faafitauli tatou te feagai pea. E luitau lo outou soifua ma lo tatou ola. Ae a? Ae a tatou le mafaia loa ona fofo le faafitauli, o le a la le aoga? O le a le aoga? Omai tatou e le Atua e feagai ma faafitauli e sue lou faatuatua ma lo tatou talitonu ia te Ia. Faamoemoe, leai se mea e faigata i le Atua. Ioe. O le agaga lena lau Afioga, ae vaai le manuia o le lautele o le atunuu, vaai i ai. Faafitauli e mafai lava ona fofo. Lau Afioga i le Minisita, aua ne i o tatou faiaina i mea e faigofie. Totofi i tatou e le Atua i feau ma galuega, tatou tapena ma sauni ma faatuatua i le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. Avea ia lenei avanoa, Tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu pe a salaese sau upu. Sa ou matamata anapo i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ioe, i le taliaina o meaalofa ma fesoasoani mai atunuu i fafo. O le a le uiga o lea mea na oo mai i lou loto? Saili le fofo o le faafitauli o le feagai o le tatou atunuu ma le faamai. Ioe. O lea na ou vaai anapo, malo faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ioe. E fesoasoani lava le Atua i taumafaiga vaivai a le tagata e faatuatua. O le soifuaga lena. E oo foi i tagata faigaluega e pei ona fai atu, sa ou vaai ananei i le taeao i le faasalalauga i luga o upega tafailagi, se tasi o tina, 42 aso o toesea mai lona aiga, e nofomau i le falemai e fai le galuega, o le nurse, e tautua aua tagata ua aafia i le faamai. A la e tu mai ma lana ato faatoa alu lea i lona aiga, vaai si ona toalua ma si ana fanau e toalua. O le faamatalaga lena o la e sau ai. Ioe. O lea ua maua finagalo faaalia i nisi o faamanuiaga, nisi o fesoasoani mo tagata, ioe, tulaga lautele, ou te talanoa ma le faaaloalo. Silasila i ai lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. Ioe. E le faigofie, e le faigofie lo tatou atunuu ma o lo o tautua i le ao ma le po aua le taumafaiga e lagolagosua i si o tatou atunuu, o si o tatou atunuu e le toatele. A 200,000 fua i atunuu tetele o le lalolagi ma tulaga o lo o i ai, e tatau lava ona tatou silasila mamao ma silasila totoa. Ioe. O lea e avatu ai le fautuaga ma le tuualalo, ia, aua se fesoasoani mo nai o tatou tagata ia. Faafetai lava i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, o lea sa saunoa ananafi o la ua uma ona tapena le pepa. Ia talosia, malo faafetai le faatoatoa ma le silasila mamao aua le aufaigaluega. Lau Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia ma Leipa, o le isi vaega lea ou te fia fesoasoani atu ai pe a… E pei foi ona saunoa nisi o sui usufono, o le tulaga lea o alo ma fanau e faafaigaluegaina. 18 tausaga ou te iloa e talafeagai, a o le tausaga lava lea ua aumai o le 13 tausaga, lau Afioga ou te tatalo atu lenei itumalo, e tailo lava i ai, tailo lava i ai i se tulaga e fai foi ma faafitauli i totonu pe afai o fea e faigaluega ai, e fai ma faafitauli, aemaise o le tagata e ona le galuega. O le a faafefea ona faafaigaluega, o a galuega o le a tuu i ai, o a mea e fai? Ia ne i te i ua… se taimi ona e saunoa faamalamalama atili, ae pei o le tulaga lena. A oo ina masani le vaai i tupe o le ituaiga age lea, le ituaiga tausaga lea, ae a faapefea la pe a leai la se tupe le toe faigaluega. O le a le mea e maua? A o le fai o le le alu i le aoga, e oo mai ai nisi faigata ma nisi faafitauli. Ioe. E fai o le va o le tamaitiiti ma le tagata faigaluega, a o le va foi o le tamaitiiti lea 13 tausaga ma ona matua. E i ai lava faafitauli e tutupu mai ai, leai loa se tupe, pepelo i matua, alu gaoi, ia, o le ituaiga mea lena. E tupu ae, tupu ae avea ma tagata matua ua masani i uiga ia, ua le fefe e fai se… Ioe. O le tulaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Minisita, ia, o upu a le atunuu e le sua se lolo a se popo e tasi, ioe. O a foi faiva e sii, ia, e leai se faiva e atoatoa. O sa matou tala e faapena, ae tuualalo ma taumafai atu, afai e tau ane ai lou finagalo, ia viia le Atua. A o le matou tatalo, ia fesoasoani mai le Atua i lau Afioga i le Minisita aemaise le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega aua le tatou Tulafono ina ia tapue atili ma faaatoatoa nisi vaega Ia, o le tele o nisi vaega e pei ona ou fai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea ua oooo saunoaga a le paia o le Maota. Ia tatou faapena ona tatou velo aso faatasi, avatu aumai aua ni lagona ma ni manatu aua le tatou faamoemoe ma le tatou agai i luma i galuega aua Samoa ma se manuia. Ia, foi mai lea o se matou leo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai. Faafetai foi i le tapuaiga a si ou itumalo o lo o faafofoga mai i lenei taimi, ia malo tapuai, faafetai le galulue. Ia, sauni foi le paia o le itupa paia aua lo latou aso i le aso Sa. Tina, ia faamanuia le Atua ia te outou, mai lava i faletua o faafeagaiga seia oo lava i tina matutua. Ia faamanuia le Atua ia maua lo outou soifua laulelei maua le malosi aua feau ma galuega e tautua ai lo tatou nuu ma aiga ma galuega a le Atua. Manuia tele lo outou Aso Sa. Faafetai i lau Afioga. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa, malele foi lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Aana Alofi 2. Ou te talitonu foi o lea ua maua lelei e le Afioga i le Minisita lou sao, aemaise lava le taua foi o nei Tulafono, aemaise galuega faavaitaimi o lo o galulue ai alo ma fanau a le atunuu. Malo faafetai, o lea lava ua maua lelei lou agaga aua lava le manuia auiluma o tatou aiga, aemaise foi o le tatou atunuu. O le mea lea, ia malo faafetai mo lou sao, malo le faasoa, faafetai foi mo le tofa. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono o le tatou Maota. Tatou faaauau tatou… Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Siumu, Honorable Tuuu Anasii Leota. Ia, o lou taimi lenei lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai mo lou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua vaavaai atu ua lata le tatou taimi o le tatou malologa e fetaui lava e le umi foi se faamatalaga. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le mamalu o le Kapeneta, o Minisita Lagolago, e faapena foi le Taitai o lenei Vaega ma le Sui Taitai, sui usufono mamalu o le Palemene ua tatou usufono faatasi i lenei taeao. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a Samoa, i Lana Afioga Mamalu i Le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma le faletua, ia ma le paia o Samoa i tupu ma ee, tamalii ma failauga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o feui o le talalelei o lo o tauasuina le ipu o le ola aua se manuia o Samoa ma lana faigamalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E tulai atu lava ma le ava, e faatulou foi i le faafofoga mai a Samoa. Ia sa leai se manatu e fai se manatu i le Tulafono, peitai ua tauasugia foi mata tulou, le taeao ona o le aso. A o upu a le atunuu, a leai se afi, e le iloa o fai se galuega. Ae muamua ona ou faataoto atu sina vaega lea mo le tatou taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mavaega a Tofaeono ma Leasapai, a lutaluta le gataifale, sisi le lafala, tiu le laafa. A lutaluta le gataifale, sisi le lafala e tiu le laafa. A fisaga le matagi, sisi le laafa, tiu le lafala. momoli atu le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai faamalo. E le faigofie le galuega o faafeagai ma lau Afioga i le tau faafoeina o le tatou Palemene. Faamalo. O le tatalo lava ia maua pea le tofa, faamalo le tofamamao ma le faautautaga poto e te tauave ai le Maota ma le Palemene o Samoa. O le agaga lena e avatu ai le tuualalo i lau Afioga, faamalo, faamalo le onosai, faafetai. O la e faafofoga mai Samoa, ia, o le tatou galuega na tatou omai ai i le Palemene lenei, tatou te galulue mo le manuia o Samoa, Samoa atoa. O a ni o tatou agaga faaituau, faataoto, tatou vaavaai i le manuia o Samoa lautele. O lea la ou te momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Minisita e ona le Tulafono lenei, o lea ua taoto finagalo o sui usufono mamalu o le Palemene, ua manino foi ma malamalama mea uma lava ia sa i ai foi se manatu e fai ai se manatu i le Tulafono. Pau lava le vaega lea ou te toe fia faamamafa atu pea i le Tulafono lea o le tatou tagata ia e malaga i fafo, e leai se isi e tio, e aoga ia o le tupe lea e maua mai, e tele aiga ua manuia. E leai ma se isi e le o molimauina le atinae o le tele o aiga i seleni ia o lo o maua mai. E pei foi ona saunoa le tele o sui usufono, ua tatou matauina le manuia. Ae ou te lagolagoina le Tulafono e pei ona taoto mai. Pau lava o lea e i ai vaega lelei, o le lelei ia o nei galuega faavaitaimi ia o lo o fai. E taua le avatu o alo ma fanau ia galulue mai, ia fesoasoani mai i le atinae o Samoa ma o tatou aiga. Ae i ai foi la ona uiga e ogaoga ia ua aliae mai, pei ona matauina vaega ia o lo o tulai mai ai, aemaise lava o vaega ia o tamaitai e tutupu mai ai feeseeseaiga i aiga, ulugalii ma fanau, aemaise foi o le masaa atu o le atamai, o le brain drain lea. E i ai tagata e atamamai, a o le naunau lava e fia maua le seleni vave ma le tele. Ia, o vaega ia lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, tagatagai ane i vaega uma ia ia matua faataoto lelei ina ia punitia ai ni vaega e afaina ai le tatou atunuu. Aua o lea o le a masaa uma atu le malosi lenei, ia o le a leai foi nisi e galulueina aiga ma faatoaga, faigafaiva ma mea uma foi faapena o lo o maua ai le atinae o le tatou atunuu. E pei o le vaega lea lau Afioga i le Minisita, malo faafetai, o lea foi ua vave aumai i luma, vave ona tapena, tatou agai ai i le vave ona manuia Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Pau ia o nai mea ua ou tulai atu ai e avatu ai se finagalo ma se manatu o lenei itumalo. Ia manuia lau Afioga, ia manuia le Palemene o Samoa, manuia le tapuaiga a Samoa. Faafetai. Malo saunoa, faafetai i le sui usufono mamalu, tasi foi o sui usufono matua o le Maota mai le itumalo o Siumu. Faafetai mo lou sao, manaia le faasoa. Ou te talitonu foi o lea ua maua lelei e le Afioga i le Minisita lou finagalo. O le mea lea faafetai fesoasoani mai i le tatou Tulafono o lo o taumafai e tapue aua lava le manuia o le atunuu. O le mea lea malo saunoa. Ia, talu ai o lea ua tatou taunuu tonu lava i le taimi o le tatou malologa o le taeao, ia, ua i ai nisi sui usufono e faaauau a tatou saunoaga pe a tatou taliu mai le tatou malologa. O le mea lea e faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa i le taeao masani.